Lu ngapain sih ikut-ikut naik Scott? Gilang mau naik ini lah. Kagak, apalin doa dulu yang Bilkis. Ya Allah, sayangi Bilkis. Ya Salah. Ya Allah. Ayo bener. Ya Allah, lindungi Bilkis. Ya Allah, sehatkan Bilkis. Yo. Ya Allah, jaga Bilkis. Ya Allah, sayangi Bilkis. Nah, iya bagus. Ayo kita naik Scott. Ambil tiket dulu. Oke, let's go. Gilang main ETV itu ya lah. Main TV ya kagak, nggak mau. Ya elah ya ke please. Lah lu apalin dulu doanya Bilkis. Ya Allah, nih gua ada apal pokoknya. Ya udah coba. Ya Allah, lindungi Bilkis. Ya Allah, sehatkan Bilkis. Ya Allah, jaga Bilkis. Ya Allah, sayangi Bilkis. Oke, ya udah pesen dah tiket sana. Bener loh. Iya. Pelan-pelan. Pelan-pelan. Rem, woi. Dingin bang, dingin.